ti panakap no basol ko si katasuga kapo. Kita kinapanglaw ko napman babak nga ato. Diyos na si kenadungo, yes palaktito ko. Tapno sikat makitakto, ijay langit ang atom. Ragsak ko tinaldaw-aldaw, Jesus dita sikigam. Paakaklon agdaydayaw, iti Diyos anayat. Emsa sino ti kamangak, kastoy akasasaan. Ni Jesus anapmanayat, puno isalakanap. Ama anak ken Diyos, kaputasim kenanus. Ayat mo adi agibos, da kami tinasupot. Liw-liwa ka arit langit, tadungom namnamaet. Idala na kijay Eden, tidala na nalinte. Amen. Ayab ti panagdaydayaw. Madaydayaw ti Apo, nagasat ti tao nga agbuteng ken Yahweh. Amaragsakan nga mangtungpal kadagiti bilbilin na. Nabilig dagiti anak na iti daga. Mabindisyonan to dagiti kapututan na. Nasa nikwa ken nabaknang ti pamilya na. Ket agnanayon ti kinalintig na. Agkararag tayo. Managaya tamami nga nailangitan. Agyaman kami o Apo, iti daytoy nga aldaw. Iti uneg ti maysa nga Domingo, iti naglabas o Apo, ngayon ka pa ng tarabay kada kami. Agyaman kami o Apo, tanabailan mi, iti bimangon, tapno ti kasta o Apo, ket sangsang kamaysa kami, nga agdaydayaw, ken mangitantan o, iti napatigunay nga nagan mo. Numan payo o Apo, adda dagiti daduma iti uneg ti pagtainganda, babaen iti virtual nga service mi o Apo. Agyaman kami mato Apo kadagiti salunat, kadagiti parabor nga ing kami nasa grab. Kasta meteno Apo, nga agpakpakaasi kami, iti napatig-unay nga nagana po mi nga Jesus, nga bendisyonam kadiyo Apo, iti maysa ken maysa kada kami. Kang runaan na o Apo, iti anak mo nga iso nga ay ayaten mi nga pastor, nga iso nga mangiburay, kadagiti nasantuan nga sa saom, nabileg, nga iso kadiyo Apo, nga agbalin nga sarikid kadmi, ito umay manen nga Domingo, iti panagbiag mi. Weno Apo, bendisyonam iti maysa ken maysa kada kami, ket kaduaan na kami, iti daytoy nga serbisyo mi. Pakawanin na kami o Apo, kadagiti aduunay nga nagkurkurangan mi. Naaramid mi man o Apo, iti panagpanunot, panagsarita, ket sika kadiyo Apo, iti mang bendisyon ken mangted kada kami iti nananay nga pamindisyon mo iti daytoy nga sapa. Ket dagitoy iti talek ken pakidawat mi tinapatig unay nga nagan ni Apo mi nga Jesus nga isu nga manubot mi. Amen. Amen. Amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. No agbyagak ka na santuan, kinadakes pagpanawan,
Amok ti Diyos, sungbatan nam kararagko. Idem ti tinapay, ti biyaga po. Maipay ito'y kararwak. Kas panang ted mo jay, den at baybay. Kadagiti tao adunay. Iti panakaibasa, iti nasantuan nga surat, umuna nga surat, ket masarakan tayo iti daan nga tulag, iti surat niya, may kadwa nga Samuel, Kapitulo 6, versikulo may hanggang na 5, ken lumipat tayo iti 12 hanggang na 19, kastoy garo iti maibasa. Maipan ti lakasa titulag jay Jerusalem. Inumong manin ni David dagiti napili aman nakigubat ti Israel. Agdagup da iti 30,000. Ket inda ulwan na ida amapan baala ijay Huda tapno alain da ti lakasa titulag ni Yahweh amang ipakita iti nailangitan at trono ni Yahweh. Aman nakabalin, amin. Innalada iti balay ni Abinadab nga adda iti tuktuk ti turod. Ket enkargada iti baro a karison sa dapimanaw. Da Uza ken Ahio nga anak ni Abinadab ti mangiturong iti karison. Magmagna ni Ahio iti sango ti lugan. Agsalsala ken agkankanta ni David ken dagiti amin nga Israelita iti amin a kabailan da kas pamadayaw da ken Yahweh. Agtuktukar da dagiti arpa, salterio, panderita, kastanwelas ken piang-piang. Iti kasta innala ti lakasa iti balay ni Obed-Edom tapno ipanda iti Jerusalem, anap pakuyugan iti dakkel arambak. Idi nakaadayuda iti innem nga addang. Dagiti lalaki anagawit iti lakasa ti tulag, pinagsardeng ida ni David, sa nangidaton iti maysa a baka ken maysa a nalukmeg nga karnero. Nagbarikes ni David iti linen nga ephod, ket nagsala iti amin a kabailan na, akas pamadayaw na ken Yahweh. Iti kasta, isu ken dagiti amin nga Israelita, inyawid da ti lakasa ti tulag ijay Jerusalem. Bayat ti panagnada, agderder ida, iti ragsak ken agpuypuyot da dagiti trumpeta. Idi madama nga iserek ti lakasa ti syudad, timmanaw ni Maika, nga anak ni Saul. Ket nakita na ni Ari David nga agsalsala ken aglaglag iti imatang ni Yahweh. Inumsi ni Maika ti Ari. Inserek da ti lakasa ket inkabil da iti uneg iti nakairantaan na atulda a binango ni David. Nangidatag ni David kadagiti daton a mapuuran ken kadagiti daton a pakikapya a maipaay ken Yahweh. Kalpasan na, binindisyunan na dagiti tattao, iti imatang ni Yahweh, aman nakabalin, amin. Ket binunungan na amin ida iti kanen, inikkan na titunggal Israelita iti maysa at tinapay, sangkaiwa anatuno a karne, ken kankanen nga adda pasas na, kalpasan na nagawid da, amin.
nam kati kinapudno tapno isut taraon ko apo ken mangpukaw tiki nadakes ko ketal na ken ragsak masarak ko. Ti naimbag adamag ket masarakan. Iti surat ni San Pablo ditoy may kadwa nga Korinto, kapitulo 5, versikulo maysa aging gana iti 10 ken 7 ket kastoy iti maibasa. Dios ti nangisagana kadatayo iti daytoy a panagbalbaliw ket inted na ti espiritu a kastalged ti amin nga insagana kadatayo. Isut gapuna kanayon a natalged kami amumi abayat iti panagtaeng mi iti daytoy abagi adayo kami iti Apo. Ta maidalan kami baboon iti pamati. Saan nababoon iti banag ang makita. Natalged kam unay ket adayo kay kayat mi iti pumanaw iti balay mi tapno makipagnaed kami iti Apo. Nupay kasta uray agtaeng kami iti biag ditoy liwenno iti sabali a biag ikagumaan mi ti panagkaayo na. Tamasapol a dumatagtay amin iti pangukuman ni Kristo, tapno awaten tayo iti rimbang agpaay kada tayo. Sigun iti inaramid tayo, na imbagman wenno dakes, bayat iti panagbiag tayo. Amumi, iti kay papanan iti panagbutang iti Diyos, iso ngay kagumaan mi guyuguyen dagiti tattao. Nananay iti panakaamumi iti Diyos kada kami. Namnamaok akastoy met, iti panakaamuyo kanyak. Saan mi apanggap ti mangidaydayo manen iti bagimi kada kayo. Panggap mi ket di ti mangted iti paggapuan yo ang mangipanakol kada kami. Tapno masumbatan yo dagiti agpasindayag gapo iti langa asaan ket di at ikababalin ti tao. No agmauyong kami akas kunada gapo iti daytoy gapo iti Diyos daytoy. No manakom kami gapo kada kayo. Iturayan na kami ti ayat ni Kristo, tamabigbig mi anatay ti maysa a tao nga agpaay iti amin. Kaya't nasawen na iraman ti amin na tao iti papatay ni Kristo. When natay gapo iti amin na tao tapno dagiti bibiyag di dagbiagon para iti bukod da a pagimbagan. No diket para ken kuana anatay ken napagungar gapo kadakwada. Ngarud di mi bigbigan ti siya sino man babaon iti pangrukodan ti tao. Uray no binigbig mi idi ni Kristo babaon iti daytoy a pagrukodan di mi aramiden itan. Maysa baro a parswa ti siya sino man a mainaog ken Kristo. Naglabasen dagiti daan na banag ket dimtengen dagiti baro. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan asurat. Amen. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Somewhere in the world a child is wanting, an aching heart is lonely, a voice is waiting to be heard. Somewhere in the night a soul is sleeping, a dreamer is believing. The future will get brighter. Only God can make a dream come true. So let Him reach the world
get through. I wanna have to see you through. We can make a world of difference. With the love of God, we can change the world. We can shine that light that overcomes the darkness, spreading hope across the land. Heart to heart and hand in hand, we can make a world of difference. With the love of God, love and turn out the walls that separate us. Love can set every prisoner free. God's love can settle any confrontation. Heal all nations. Heal all nations. We can make a world of difference. With the love of God, we can change the world. We can shine that light that overcomes the darkness, spreading hope across the land. Heart to heart and hand in hand, we can make a world of difference. With the love of God, with the love of God, we can make a world of difference. With the love of God, with the love of Badaydayaw iti nagan di Apo tayong Heso Kristo, iti mensahe iti kanta, iti daytoy ngaldaw, iti panagdaydayaw. Agkararag tayo, naindaklan ken manakabalin nga Diyos, peksami itin kami panagyaman ken ka, iti daytoy nga aldaw, nga iso ti tiyempo nga agdaydayaw kami ken ka. Bendisyonam dagiti anak mo o Apo kadagiti lugar nga ayan da ita nga gundaway, tapno kasta ket agbuya ken makangegda iti sasaom babaon iti anak mo nga iso nga pinulutam o Apo nga agmensahe ket ama nga nasantuan bendisyonam nga rod o Dios iti sasao nga maiboray iti daytoy ngaldaw amang ted iti liwliwa ken namnama kadagiti amin nga anak mo o Dios a makangeg iti nagan ni Apo ming Jesus dawaten mi dagitoy amen. Kablawan kayo amin kakabsat, itinagan ni Apo tayong Heso Kristo. Ket madaydayaw, isuna, iti daytoy ngaldaw, iti intayo nga panagrukbab. Iti daytoy nga aldaw, iti Domingo, ket mairugi kakabsat, iti celebration, iti stewardship. Daytoy nga bulan, ket stewardship man, ket nagtutungtungan mi iti Ministerial College, nga adda iti topiko tunggal aldaw iti Domingo amang nagyo kakabsat. Ket iti daytoy aldaw iti innak nga iburay kada kayo ket may papan iti stewardship of time. Ti kinapateg iti oras. Ket intuno umay nga Domingo, July 18, ket ni Judge Edwin Larida Jr. iti agmensahe ditoy ket iti topiko na ket stewardship of talent. Ket intuno maudi nga Domingo ket isumet iti panagmensahe ni Sister Lucy Sermonia, iti Stewardship Sunday tayo kakabsat. Nagpateg iti oras, nagpateg ti aldaw, ken tiyempo iti tunggal maysa kakabsat.
Malagip ko iti impanak ni Apo Diyos ijay balasiw taaw. First time, di kaunaan nga napanak nga nasyon, ijay Korea. Idi 2008, ket sadyay namamok iti maysa nga pastor from Bulacan, ni Pastor Ros Rapanut. Maysa nga misyonary nga nagapu dito'y Pilipinas. Ket iti daytoy nga aldaw, July 11, ket isu iti Mayka 24th founding anniversary, iti Kumsyon Filipino wenno foreign church sadyay. Ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo nga nangibaon ka ni Pastor Ross. Ket gapo iti kinapateg ti oras, iti kadana sadyay, adu dagiti natulungan na nga OFW. Ken kastamot iti intugot nak ni Sir June, ijay Dubai, iti 2017. Ket namamok iti family ni Manong Joseph ken Ate Febe from Bani, Pangasinan. Ket iti napalabas nga tawen, gapu iti kasagsagan ti COVID, ket adda iti nagka-COVID kakabset. Dagitoy nga agasawa ni Manong Joseph ken Ate Febe, ket nagipawit da iti love gift akas tulong iti dayjay nga tiyempo nga nagka-COVID kakabsat. Ket saan ko malipatan, iti kinaimbag dagiti nga agasawa, iti adaki jay Dubai. Ket iti napalabas nga aldaw, ket nakalidliday nga damag nga ni Manong Joseph ket natay. Na heart surgery, ket saan nga nagbaligi, iso nga pimusay iso na. Ket makipagrik na tayo kakabset, ijay church tayo, ijay First Dubai United Methodist Church, nga sadyay iti membro, da Manong Joseph kan Manang Febe Sanchez Lapotet. Ken kastamat kakabset, iti nagkasar kami ken ni Mrs. iti 2004, ket naawis mi akas ninong mi, ni Ninong Elizer Ordonez ken ni Ninang Normalita Ordonez. Ket amuyo ti pasamak iti naminsan ngaldaw, ket pimusay ni Ninong Elizer Ordonez. Daytoy ket addaan iti napintas nga boses ngagkanta para iti Apo. Dagiti paspasamak iti biag kakabsat nga saan tayo nga mapakpakadaan ken adupay apaspasamak. Ket iti itakakabsat ngal daw ipalagip ni Pablo iti kinapateg iti oras kadagiti ipatpateg tayo. Akas kuma iti daytoy ngal daw ket iselebrar da Manong Jojo ken Manang Zeni day inang ni Manang Zeni ni Nanay Margarita nga ikararagan tayo ditoy. Isumat ti may kaupat na pulong aldaw na itanga gundaway. Ken iuray pa ni Bishop Arichea, idi napalabas nga aldaw, may kaupat nga pulong aldaw na nga nagawanin kakabset. Ken kastamot naman nung Ronel ken Ate Lilibet, ket into naman minsan mat nga sumurunong alawas, ket isumat iti may kaupat na pulo, ngal daw nga nagawan ni Nanay Ameng. Nagadudag iti mapaspasamak iti daytoy nga panawen kakabsat. Panawen iti panagpapakada. Iti daytoy nga ayan tayo nga lubong. Ket ipalagip na daytoy iti kinapateg iti oras kakabsat. Amasapol nga ipateg tayo iti tunggal oras iti biag tayo. Ta saan tayo nga amo no kaano ngagpakada tayo. Akas kadagitoy nga soldado nga naglugan iti C-130 nga napanda iti Holosolo. Ket iti lumapag da iti C-130 ijay nga airport iti Solo. Ket ijay mat kakabsat nga nakras da. Ket adda iti nasurok nga 40 nga soldado anatay. Dagito iti paspasamak ita iti nasyon tayo ken iti daytoy nga lubong nga ayan tayo kakabset. Gapo iti pandemya.
ken adupay nga panagpapakada. Ket dito'y paset ti nasantuan na surat, akas surat ni San Pablo, sa anak nga nangaramat ita iti leksyonary kakabsat, han nga leksyonary daytoy no diket may isa kadag iti paset, apakakitaan tayo, iti kinapatag iti oras, nga isumat ti mensahe mitangal daw, kakabsat iti stewardship of time. Ket daytoy nga teksto, ket dakamaten na, iti kinapatag iti oras. Ni San Pablo ket inrugina ti agsarita, may papan iti mapasamak iti masakbayan. Ken ti umay nga oras kakabsat. Nga kinunana, nga umay iti aldaw ken oras a maperdi iti tolda. Maperdi iti tolda. Nga daytoy nga naindagaan nga tolda when earthly tent, nga iso nga pagyanan ken pagbiyagan tayo, ket maperdi. Ket agururay, iti maysa nga pasdek, kada tayo iti pagarian iti Diyos. Nga daytoy nga balay, ket agnanayon. Agnanayon a pagtaingan ken balay ijay langit. Nga daytoy nga pagtaingan ket saan nga inaramid ti tao, no di ket inaramid iti Dios. Kunana iti versikulo 10, tamasapol a dumatagtay amin iti pangukuman ni Kristo. Kakabsat. Wenno jay versikulo 5, nga kunana ti Dios ti nangisagana kada tayo iti daytoy a panagbalbaliw. Ket inted na ti Espiritu na akastalged ti amin nga insagana na kada tayo. Isu nga agyaman tayo ti Dios nga gapuken kuana. Ket inted na iti Espiritu na kada tayo akastalged tayo. Kakabsat iti daytoy nga biag. May kadwa ket kunana nga umay iti aldaw ken oras nga ukumon na tayo iti Dios. Awan sa bali amang ukum kada tayo, no diket iti Diyos. Ket kinunana dito'y paset na santuan na surat ni San Pablo iti versikulo 10, nga tamasapol a dumatagtay amin iti pangukuman ni Kristo. Dato'y amin kakabsat, nga awan pilpilya na daytoy, naimbag ka man, wenno dakes ka, ket masapol nga dumatagtay iti pangukuman ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Tapno awaten tayo ti rumbong agpaay kada tayo. Nga kinunana dito'y segun iti inaramid tayo. Isu nga agalwad tayo kakabsat. Naimbagman wenno dakes daytoy. Bayat iti panagbiag tayo. Daytoy ti kinunana dito'y paset ti nasantuan a surat. Isu nga masapol nga agsagana tayo kakabsat. Saganaan tayo. Iti umay. Iti Diyos kakabsat, iti biyag tayo. Iti panangayob, iti Diyos kada tayo. Iti insagana na nga pagtaingan tayo. May katlo, umay iti oras nga awatin tayo. Dagiti supapak tiin tayo nga inaramid. Nga mamati tayo, nga nanyaman, dagiti inaramid tayo dito, irabaw ti daga, ket adda supapak na. Adda iti reward tayo kakabsat. Nga kinunana nga rod daytoy, dito'y paset ti nasantuan na surat. Kakabsat. Nga awaten tayo. No anyaman dagiti banag, nga inaramid tayo. Nga kinunana dito'y kakabsat. Taawaten tayo ti rumbong, agpaay kada tayo. Segun tinaramid tayo na imbagman wenno dakes. Dayta ti kinunana. Ket kalpasan na nga imbaga ni San Pablo daytoy iti dayjay nga oras. Iti panawen, iti panagururay. Iti dayjay nga aldaw. Ket naawatan na nga dayta nga oras ken aldaw. Ket ibaga na iti maysa nga nasayaat nga damag. Kadagiti amin a mamati. Amasapul nga dagiti mamati nga nagbiag
iti presensya iti Diyos, nga dahitoy, iti napatug nga oras. Kakabsat, kasano iti kinapatug ti oras kada kayo? Oras iti panagtrabaho. Kadagiti kumpanya nga ayan tayo. Kasano nga ipatug tayo? Iti intayong panagtrabaho. Iti tiyempo tayo, kadagiti pamilya tayo. Iti panangipatug ti oras ti kadda tayo kadakwada. Ken kastamot kakabsat. Iti tiyempo, ken oras, nga agdaydayaw tayo iti Diyos. Kasano iti kinapatag, iti aldaw, iti Domingo kada kayo. Anya ti pakakumiko manyo kakabsat, iti oras ti aldaw. Anya dagiti masapol nga isagana tayo iti aldaw, iti panagdaydayaw. Isagana tayo iti kararuwa tayo kakabsat. Ang makitungtong, iti Diyos itang aldaw. Dayta iti napatag ngayon tayo nga aramidan. Kakabsat, nga iti oras nga kinuna ni Pablo iditoy, masapol nga agbiag tayo, iti biag ang makayayo iti Diyos. Kasano nga may ayo iti Diyos kada tayo, kakabsat. Daytoy iti masapol nga aramidan tayo. Sakbay nga ni Pablo, ket imbagana ti kinapatog iti oras, ket mamati isuna, ken nagtalek iti Diyos, ken insagot na iti biag na ken ni Apo Diyos. Iti dayjay oras, nga nayaban ni Apo Jesus, when ni Apo Diyos itinagan na. Kakabsat. Inayabanak ni Apo Diyos na maamok isuna, editawan 1995. Kaya tiday nga tawen, inayabanak, ngagbalin, nga mensahero na. Tapno iwarnak ko, itinaimbag adamag may papanken kwa na. Dahil iti rugi, iti panagministeryo, kakabsat. Edi tawen 1995. Aging gana ita. Iti tawan ko, iti dayjay nga tiyempo, ket 18 kakabsat. Kakabsat na ito ay iti dakdakamaten ni Pablo, iti kinapatog iti oras. Iti versikulo siyam, kunana, nupay kasta, uray agtaong kami iti biag ditoy, wenno iti sabali a biag, ikagumaan mi iti panakayayo na. Daka man dito'y Pilipinas, wenno daka di Korea, Canada, Amerika, dita Hong Kong, Singapore, dita Taiwan. Sa dino man, ayan mo kakabsat, kunana dito'y, ikugumaan tayo, iti panakayayo iti Diyos. Nga kinunana dito'y kakabsat, dito'y paset iti nasantuan na surat, na ibagana, nga if we please God, God give us wisdom. No may ayo iti Diyos kada tayo, ted ni Apo Diyos, iti wisdom kada tayo. Ket daytoy, ti kununan na ditoy. May sapay nga kinunan ni San Pablo, iti umay nga oras, mamati, dagiti Fariseo iti Diyos, babaon, iti panakipagna, iti panagpamati. Napatog, kakabsat, iti panagna tayo, iti panagpamati. Adu, dagiti magmagna, iti ruwar, ngem, makita tayo, iti biyagda. No magmagna, dakit nakadumog da, kakabsat. Nakadumog da, ito yung tao. No makita da iti simbaan, nakadumog da. Dahil iti ma-observe ko kadakwada. Apay nakadumog da. Handa kaya titalyawan iti lugar iti Apo. Mababain da ka di. Anya ka di ti mariknada.
no makita da, iti balay iti Apo. Dayta kakabsat ti makitkitak, ta makitkitak ti kalsada, manipo dito altar, makitkitak ti ruangan, dagiti magmagna, ken dagiti nakalugan, kakabsat. Ket ti ma-observe ko kadakwada, ket nakadumog da, handa kayat akitaon, iti balay iti Apo. Isu nga kinuna ni San Pablo dito'y kakabsat, dito'y paset iti nasantuan na surat. Iti versikulo sa 10 ken maysa, amomi ti kay papanan, iti panakbuteng iti Diyos, isu nga ikagumaan mi aguyuguyan dagiti tattao, nan anay iti panakaamumi iti Diyos, panakaamu ti Diyos kada kami. Namnamao kakastoy met iti panakaamuyok kanyak, kakabsat. Kanayon ko nga pampanunutan dagiti nagan, dagiti maikarkaragan, tunggal aldaw iti Domingo. Dumada dagiti malipatak. Ngem kalpasan ti service, numapanak iti opisina, ket itultuloy ko nga idawdawatan isuda. Kakabsat. Sapay ko ma, taamamuyo met dagiti tattao, nga mangidawdawat ken mangikarkararag kada kayo. Nga kinunana dito'y nan anay iti panakaamu ti Diyos kada kami. Amu ni Apo Dios no anyaman dagiti pampanunutan mi, ken panpanunutan tayo. Ket sapay kuma, dagiti panpanunutan yung itangal daw, ket may papan iti panakaidaydayaw iti Diyos. Ken may sapay nga kinuna ni Pablo, mamati ni Pablo, no anya iti pakayaywan iti Diyos, ket may ayo iti Diyos baboon iti ayat ni Kristo. Impaay ni Apo Jesus iti ayat na kadatayo. Isu na iti umuna nga nagayat kadatayo kakabsat. Kuna nga rod iti surat ni Juan, for Jesus first loves us. Isu na iti umuna nga nagayat kadatayo. Ket kinunana iti versikulo sa 10 ken 4 kakabsat. Iturayan na kami iti ayat ni Kristo. Tamabigbig mi anatay ti maysa tao ngagpaay iti amin. Kayat naasawen nairaman ti amin na tattao iti papatay ni Kristo. Ket no adda dagiti pumusay kakabsat ket mairaman tayo amin. Malidlidayan tayo amin. Kaya nadaduma ko naon tayo, nagsayang moten, nagababa iti biyag na daytoy nga tao. Dagiti intayo nga maibaga, kadagiti tattao nga nasaya at iti inaramid da. At dama dagiti tao nga nagkuna, isu na lakuman iti inala iti Diyos, asaan daytoy nga nagimbag a tao. Ngem ko na siguro ti Diyos kada tayo, anak ko, namimbag nga isunan ti umununa. Tapno saan pa'y nga saan nga agbasol isuna. Bayan yu lata dagitang atatao. Tapno mapanunot da iti agbabawi. Gapo iti Diyos kayat na. Ngagbabawi tayo kakabsat kadagiti basol tayo. Isu nga iti maudi nga kinuna ni San Pablo, ket iti tiyempo wenno oras nga masapol nga ited tayo iti biag tayo iti Apo. Daytoy iti kapatgan, dayjay oras nga inted tayo wenno insagot tayo iti biag tayo iti Diyos. Ang kumalipatan dayjay nga tawen June 1995 idi kinunak, Apo, no para kanyak daytoy nga edukasyon. Saan ko man nga mauawatan ita, no anya ti pagturungan na idaytoy, nga inak nga adalan, nga mamatiak, nga saanak nga baybayan. Isu nga dayjay kakabsat, iti nang rugyak nga nagkankanta idi, hang kumalipatan daytoy. Dayjay kankantaak iti naimbag adamak, nga kinuna dayjay kanta, amok ti Diyos di naktubay, bayan,
Amok ti Diyos dinaktubay bayan. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos dinaktubay bayan. Ket dayta tinaramid iti Diyos kanyak. In-declare ko nga sa anak nga baybayan ni Apo Diyos, sa anak ko mga baybayan. Adu dagiti imay akarit iti biyag ko. Nagadu dagiti panubok nga imay. Ngem kakabsat, agyamanak iti Diyos. Agyamanak iti ayat ni Kristo kanyak. Sa anak nga binaybayan, iti 1995 aging gana ita. Inturong na dahito biyag ko itinasayat nga dalan. Kakabsat. Uray pa'y di nagadalak iti balasiw taaw, iti duwa nga tawen, ket sa anak nga binaybayan ni Apo Diyos. Aging gana ita tikadak ditoy. Knox United Methodist Church. Ni Apo Jesus. Iti nangted kanyak. Iti wisdom. Tapno kastakit, ma-overcome ko dagiti anyaman nga panubok ng umay. Edi umay ni precious kada kami. Ket kinunati doktor, dahito ngubing, ket nasayaat no, madanon na iti tawen, ti pito nga tawen. Ngem amuyo kakabsat. Dagitoy nga tataw idi nga nagkuna, kadagito nga kani precious nga nagsayang mat dahito ngubingan. Han nga normal iti panakayanak na. Ngem dagijay nga nagibaga ket awandan. Umununada ka ni Precious. Uray pa'y siguro ditoy, dagijay kakadwa mi idi nga babakat, iti panagbisita, makita day din ni Precious. Kunada mangeg ko, nyakit din Apo, ti kasaan day itong ubing. Kuna ni Mrs. Uy idi. Ana, kanda dumapay nga kadwami ti ILOCANO visiting team. Ket isuda nga nagibaga awandan. Ngem dayto ngubing ni Precious ket agtultuloy nga lumablaban kakapsat. Adda isuna. Ket iti dayto nga tawen. Ket iselebrar na iti maysa nga dekada iti biag na. Into na September 3 ket isu iti may kasangapulo nga tawen na. Kita nyo, pito lang at tawen, di ko nati Dr. Edi nga nangag ko. Kita tayo, sagutan pa ni Apo Diyos si talo nga tawen. Dahito may kasangapulo nga tawen na. Ito no, Setyembre. Kakabsat. Apay nga dano ni Precious dahito eh. Nga tawen, dahito nga oras, dahito nga bulan, kan aldaw. Gapu iti panangipatag ni Janice. Ken panangipatag mi ken kuana. Nuhan mi nga impatag, dahito nga bingkat binaybayan mi, mabalin nga may sapay lang nga tawen, dua nga tawen, talo nga tawen, awan isunan. Iso nga umat ati dug iti biyag tayo, gapo iti panangipatag iti Diyos kada tayo, laglagapan tayo dayta. Ket no adaman dagiti ababa iti biyag na, nga impulang na iti biyag na iti Diyos, amamatiak, nga naragsak da ita, ngagbiag iti ijay ayan iti Diyos. Gapot at isagot ti Diyos kadagito yung naging bagat at tao ket agnanayon nga biag. Eternal life kakabsat. Iso nga kinanana dito kakabsat. Dito paset tinasantuan na surat. Dito iti mensahe nga kinunan ni Pablo. Dito versikulo sa nga pulo ken siyam aging gana iti 20 kan may sakit, dahito iti maudi kakabsat. Denggan nyo. Dahito iti mensahe mi, nakikapya iti Diyos iti amin na tattao babaon ka ni Kristo. Saan nga bilang iti Diyos, dagiti basol da, ang maibusor kadakwada, ket intalag da kada kami iti mensahe, ang mangibaga no kasano iti panakikapya na kadakwada. Ngarod adtoy kami, apan nakangiwat ni Kristo, kasla ti Diyos as mismo ti agdawdawat kada kayo, itinagan ni Kristo. Yunay unay mi ang makipagkapya kayo iti Diyos, awan basol ni Kristo. Ngem gapu kada tayo, imbaklay na dagiti basol tayo, tapno iti panakikaysa tayo kenkwana,
mairanod tayo, iti kinalintag iti Diyos. Wow! Kasta, iti ayat iti Diyos kada tayo kakabsat. Ket nanyaman, dagiti mangagyo, nga sasao iti Apo, awatin tayo kuma. Pastarkon tayo iti puso tayo ito nga sasao. Tapno maiwanan. Ipatag tayo kuma, iti tunggal oras, nga mangug tayo iti sao iti Diyos. Dahito nga oras, iti panangipaay tayo, para iti Diyos. Kakabsat. Ni Apo Diyos kuma, iti agbendisyon, iti tunggal maysa kada tayo, iti dayto nga aldaw, agkararag tayo. Tayo po ay manalangin. Naindaklan ken mo nakabalin nga Diyos, iti dayto nga bigat, naamuan mi iti kinapatag iti oras. Iti panagdaydayaw ken panagrukbab mi ken kaoyo Apo, nga sika iti nang parswa kada kami o Diyos. Ket Apo, at iti pagpatinggaan iti biyag mi ditoy, rabaw iti daga. Iso nga masapol o Apo, nga ipatag mi iti tunggal oras, iti biyag mi. When o Ama, agyaman kami. Iti kastalaunay a panagayat ni Apo ming Hesu Kristo kada kami. Impaay na ti biyag na o Apo. Ken imbaklay na dagiti basol mi o Apo. Tapno kasta, ket mairanod kami, iti kinalintag iti Diyos. When Ama nga nasantuan, iti dayto nga aldaw, itultuloy mi nga idawdawatan ken ikarkararagan o Apo. Ni Ate Beth Reyes o Diyos, bendisyonam kadi. Bendisyonam, ipatay mo kadi ti man nakabalin ng imam ken kuana. Kat umimbag kadi o Apo, iti sakit nga daken kuana. When o Diyos, agyaman kami, itagtultuloy nga panangipaay mo, iti nasayaat nga salunat ken Nanay Amor sermonya. Nga rinembakan na iti may kawalo, 80 ken 8 nga tawen na, idi kalman. Agyaman kami o Diyos, isagot mo biyag ken kuana. Kastamet o Apo, iti biyag, inanay, Marcelina, Evangelista. Iti panagrambak na, iti panagkasangay na o Apo, idi, napalabas ngal daw. Bendisyonam kadi, suna ken ti salunat na, ken uri pa iti pamilya na. Ni Nanay Presi Ancheta o Apo, bendisyonam kadi, iti physical nga bagina o Apo. When o Apo, dawaten mi kadi, iti panangipatay mo, iti manakabal ni imam ken kuana itanga gondaway. Ket o Diyos, nanyaman dagiti nasakit, iti paseti bagina. When o Ama, dawaten mi, paimbagam kadi. Kastamet o Diyos, nga bendisyonam ni Manong Jaime Ferrer, ken uri pa iti anak na ni Jamaneya. Kamatalik mi ti salunat da o Diyos ken ka. Kastamet o Apo ni Manong Raymond Neflas, bendisyonam kadi iso na. When o Ama nga nasantuan, bendisyonam, iti napartak nga recovery ni Manong Raymond. Ken kastamet o Diyos, idawdawatan mi ni Dr. Lay Juan, bendisyonam kadi iso na. Trabayam kadi iso na, ket sagutam kadi tinasayat nga salunat. Ni Nanay Felisa Sanchez, iji bani, bendisyonam kadi iso na Apo, ikamatalik mi iti biyag na ken ka o Apo Diyos. Ni Nanay Lilia Marquez, iji Quirino, bendisyonam kadi iso na. Ni Manang Presi Kajente o Apo, bendisyonam kadi iti salunat na ita. Ket sika o Apo, iti mang bendisyon oray pay iti pamilya na. Damanong Dani Pagadwan, bendisyonam kadi o Diyos. Ni Tatay Manuel Garcia ken Nanay Maxima Garcia o Apo, isagutam kadi isu da o Diyos, tinasayat nga salunat iti daytoy nga aldaw. Ken kastamet ni Manang Jenny Kajente, Jezreel Marquez o Apo, bendisyonam kadi isu da. Kasyam kadi isu da o Apo. Kastamet ni Nanay Josefina Bautista nga madamag buyboya, bendisyonam kadi iti salunat na o Diyos. Ken Ate Adelina Roman.
When o ama nga nasantuan, ikamatelek miken ka. Imanong Samuel landingen, bendisyon am titrigagay na. Asapay ko o Diyos, tamasongbatan, dagiti dawat ken kararag na. May papan iti baro nga lugan, nga iso nga may paay kadagiti driver, iti kooperatiba da. Ken kastamet o Diyos, nga bendisyon am kadi, ni Manang Febe Sanchez iti Dubai, iti pupusay ni Manong Joseph o Apo. Ket ama, liwlawaom kadi dagiti nga pamilya, dagiti nga anak mo. Bendisyon am kadagiti anak da, ken ni Manang Febe. When ama, uray pay, iti family ni Ninang Normalita Ordonez, bendisyon am kadi, iti dayto nga pamilya, liwlawaom kadi iso daw Apo. Kang runan iti papusay, iti ngutan da nga ama iti pagtaingan ni Ninong Eliezer. Ken kastamet o Diyos, dagiti soldado anatay, iti Mindanao, daw dawatan mi, dagiti pamilya daw Apo. Liwliwaom kadi, dagiti pamilya, dagiti natayan. Ken kastamet o Diyos, ngagyaman kami, kadagiti nga anak mo, nga agkasangay. Iti daytoy nga lawas o Apo. Agyaman kami, iti biyag, dananay amor sermonya, ni John Renuel Vioya nga nagkasangay iti 7. Kastamot ni Nanay Marcelina Evangelista iti 9. Ken uray pay ni Deaconess Sharon into no 17. Bendisyon am kadi dagitoy nga anak mo Apo nga agkasangay iti daytoy nga bulan. Ipakpakaasi mi ken ka o Apo. Ken uray pay ni Manong Diyos dado o Apo nga adda ijay balasiw taaw nga naoperaan iti 4 times nga naoperaan o Apo. Ket idawdawatan mi o Diyos isuna. Ken kastamot nga gyaman ni Ate Jovita Russell o Apo, iti anak na ni Donna Danao ket naddaan iti visa, US visa. Bendisyon am kadi o Apo. Dagitoy nga pamilya nga mapan iti balasiw taaw. Ket ni Manong Diosdado Orpilia, gapo iti panaka-aksidente na di Bahrain ket naoperaan iti may kupat nga daras o Apo. Ket bendisyon am isuna iti daytingal daw. When o Ama, ikamatelek mi amin nga anak mo iti daytingal daw. Bendisyon am kadi isuda. Ket dagito iti dawat ken kararag mi babaon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Amen. Panakaala dagiti sagsagot, masapol ang mangitugot ti tunggal maysa iti sagot, kas mayanurot iti imparabor ti Apo a Diyosyo. Mabalin tayo Apo nga ideposito dagiti sagsagot tayo iti bank account iti Knox United Methodist Church nga makita tayo Apo iti screen iti TV tayo wenno dagitan nyaman nga gadget nga anda kanya tayo. Kastamay teno Apo iti GCash number daw Apo. To'y sagot nga yegmi, nagtaod ako kam, hintalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Agyaman kami ken ka o Diyos, kadagiti sagsagot nga, wenno bendisyon nga naawat mi ken ka, dagiti trabaho, ken dagiti pamilya o Apo nga sagot mo. Agyaman kami ken ka o Diyos, kadagiti nga sagsagot, dagiti anak mo nga maipaay, iti panagtultuloy, iti panakaiwarnak, iti naimbaga damag. Ket bendisyonam kadi o Diyos, dagiti anak mo mga ipaay, kadagiti nga tatdaton, iti daytingal daw. Bendisyonam kadi iti pamilyada, bendisyonam kadi dagiti trabaho daw Apo, wenno negosyo da. Ket dagito iti in kami nga pagyamanan, babon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo tay nga Hesukristo, iti daytoy nga aldaw kakabsat, ket kasko naktatay, ket makipagrik na tayo iti family ni Manang Febe, ijay Dubai, iti papusay ni Manong Joseph.
kakabsat. Ket kablawan tayo, dagito nga kabsat tayo nga agkasangay, iti daytoy nga lawas. Daytoy nga lawas, ket into no 17, ket iti agkasangay ket ni Diko ni Sharon yabot, nga kadwami ditoy nga agtatrabaho iti Apo. Happy birthday, Diko ni Sharon. Ken kada kayo amin kakabsat, ngayon kami nga dakamaten tinagan yun ito no sumarno. Happy birthday kada kayo amin. Nga birthday iti daytoy nga lawas. Ken kastamat kakabsat nga intayo nga buyaan daytoy ket maysa kadigiti ministeryo ti Knox United Methodist Church. Ket buyaan tayo. Sige po. Okay. Kababayan namin, sa ito ay mga pamilito na kapusulan kahit sa nakakagandama sa ito. Salamat po ang buwan sa pamilya ng si Chanko na siya na nagpulbayan nito ang Diyos. Salamat po na kapatid na Perla at nang-santo ang kanilang sa pamilya. Nawatakin ng Diyos ang kung naranasan at pag-ius mo ang araw na ito, may ibigay ang katirang kapangalanan sa mga biyayang ito. At babalik mo ng higit at higit sa inyong mga kapaw at pagpapalag sa pamilya ko ng mga sigapo. Tulungan mo kami sa aming kaya na lang ang bahay at aming mga sasakyan dahil kami sa kapangalaman o katirang na hihingin ko namin sulungan mo matangit at kapangyarihan ng Espiritu sumahamin sa pangalan ng Ama at ng Espiritu aming pinagdadala nito. Amen. Daytoy kakabsat iti Meals on Wheels nga maysa nga ministeryo tayo ditoy Knox United Methodist Church. Meals on Wheels ket no kadakayat yu tag-sponsor ket ited yu laong ditoy bank account iti Knox United Methodist Church wenno ti GCash account kakabsat no kayat yu ti tumulong ditoy Meals on Wheels nga iti budget na every time nga mapantay yung magited kahit 8,000 pesos. Ken kastamot kakabsat nga tultuloy tayo itin tayo nga panagplano kang ran iti outreach ministry kakabsat iti para iti dayto nga tawen.
ken dagit agtultuloy iti service tayo kakabsat, iti dawn prayer every 5 a.m. iti bigat, ken kastamot iti 7 a.m. service ita, siya ti in charge. Ti 9 a.m. service ti in charge ni Doc Menry Mendilio, ken 3 a.m. service ni Pastor Reverend Dr. Jericho Ong. Ken kasama ti midweek service every Thursday iti 6:30 p.m. kakabsat in charge ni Dr. Jericho Ong. Ket tinaimbaga damag, ket agtultuloy kakabsat tunggal aldaw iti Domingo, ket agyaman nak iti kadayo, ket agtultuloy iti panakaipaay tinaimbaga damag. Ken kastamat kakabsat nga ni Apo Diyos kuma, iti mang bendisyon kadagito kakabsat tayo nga kadwa tayo. Dagito nga viewers, kablawan da kayo, ni Manang ni Kable Bakungan Rosario, ni Ate Jane Bautista Sierra, madaydayo ti Diyos, Jeneline Fontanilla Atim, Rodora Reyno Balino, ited na iti panagyaman na kakabsat, iti 7 a.m. service, Milherma Dulay, Amabel Makabugaw, Annabel Makabugaw kakabsat, Damanong Larry, Korea, kanimanang Eva, iti happy 25th wedding anniversary da, kakabsat, iti napalabas nga aldaw. Ken kastamot kakabsat, iti Pastor Ross Rapanut, iti Korea, iti may 24th founding anniversary, iti Filipino Church sa Jay. Kaya tagbubuya, da Ruth Vieda Dulay, di Auntie Grace Salinas Raros, Auntie Joan Raros, Carion, Joan Carion, ni Ate Elena Ferrer, kakabsat, ket da Ned Uy Ragandap, ni Apo Diyos kumatimang bendisyon kada kayo, Jeneline Tumaro, kani Joyce Bombonga, Estrada, ijay Quezon, Nueva Isabela, ken Lourdes Rivera Vides, ket ni Apo Diyos kumatimang bendisyon kada kayo ni Sarina Pini, Lilia Marquez, ken nagadu kakabsat, ni Apo Diyos kumay timang bendisyon kada kayo, ket paset da kayo kada iti dawat ken kararagmi iti daytoy nga lawas. Umasideg kayo, ag-text kayo, ken ag-message kayo kanya kakabsat, no nyaman dagiti dawat ken kararagyo kakabsat, ket maidawdawatan kayo. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, agyaman tayo, iti liturgist tayo ni Ate Lilibet Rodrigueza, ni Brother, ti organisa tayo ditoy, ni Brother Jodic de los Reyes, ken dagiti staff, iti media. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, kada tayo amin. Kuwak tinamnama, Ana Santuan, Gloria ti Diyos sa nainggasatan, git den natawid asalakan, Espiritu nat mangipasngay. Daytoy saritak agkantaak, Jesus kaskas dit kararagak, daytoy saritak agkantaak, Jesus kaskas dit kararagak. Naliwan ato luken ragsak, buyog ti parma takamang kayaw, Angeles laput langit yegdat, ayat ti Diyos sa weng ti imbag. Daytoy saritak agkantaak, Jesus kaskas dit kararagak, daytoy saritak agkantaak, Jesus kaskas dit kararagak. Amin na simpa natulukak, ken Kristo yan ko asiraragsak, agur oray si kikitaak, ti gloria na napnot ayat.
daytoy saritak agkantaak, Jesus kaskastit kararagak, daytoy saritak agkantaak, Jesus kaskastit kararagak. Agkararag tayo. Peksami iti panagyaman mi ken ka o Diyos iti gundaway, ang nakapagdaydayo kami iti inagan mo iti daytingal daw. Agyaman kami ken ka o Apo kadigiti biag dagiti anak mo ngayon sagot da iti daytingal daw. Agyaman kami ken manang Lilibet Rodriguez o Apo ngayon naramat mo akas liturgies ni Brother Jodic de los Reyes as isuna Apo iti armatom nga agorganista kada kami. Tapno sumaysayat itin kami panagkanta. Kastamot iti media team o Apo, nga ipanguluan ni Brother Francis Sichangco. Bendisyonam kadi o Apo, dagiting anak mo o Apo. Ket sapay kadi tunggal worship service, ket nasayaat, iti panakaipaay, ket nalawag amangeg dagiti anak mo ti mensahe. When ang mga nasantuan, bendisyon nakamamamin kadi iti daytingal daw Apo. Ket karkaragan ket daw-dawatan mi dagiti amin nga anak mo o Dios nga pimusay dagiti patpatig da iti biag. Ket uray pay dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas bendisyonam kadi. Karurana kani Diko ni Sharon niabot, bendisyonam iti suna Apo ken ti pamilya na. Ken dagiti amin nga anak mo Apo nga grambak iti daytoy nga lawas. Ket amami nga nasantuan ikamatalik mi nga rod ken ka iti biag iti tunggal may sakada kami iti daytoy nga lawas, trabayan na kami, salakan na kami kadi o Apo, ilisin na kami iti peggad o Dios, ket sikalaong kadi ti agari iti biag mi. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi, babon iti nagan iti Dios Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwam, dayawen nga ipangrona, ti langit ken ti dagat. Amen. Ket itawaten tayo tinaindaklan nga bendisyon nga gapo itinagan ti Dios Ama. Ken babon ti anak na isu ni Apo Jesu-Kristo nga isu ti dalan, isu ti pudno ken iti biag. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isukumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw itinagan ni Apo ting Jesu-Kristo iti daytoy nga aldaw.